Social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di nos mainta, nos ta awe djabièrnè, dushi djabièrnè 21 di november, poco poco asina aki terminando e luna y tambe temporada di horcan ta yegando su parti su final, pero awor aki ta e temporada cu Aruba ta cuminsa disfruta di poco yobida, nan ta baha masha dushi mes, esey den oranan mas tanto, den oranan di marduga, cu nos bay experiencia poco yobida, esakinan por core te den oranan di mainta y asina ta djis e temporada, un temporada cu ta core mas o menos te den januari. Nos ta spera cu e aña aki nos por haña poco yobida ya cu e temporada di horcan a bin te cu e ta bayendo y sin mucho actividad. Hopi hopi danki Papa Dios pa esey pasobra ainda awe nos ta corda nos amigonan di Jamaica cu a haña e sla di mas duro di e aña aki cu ta pasando awor aki den e necesidadnan humanitario mas cu claro. Ayera ta un dia grandi pa mundo tambe a para y sinta mira eleccion di Miss Universe. Miss Universe caminda loke cu a sobresali mas di henter esaki ta cu e candidata cu a hala hopi atencion despues cu a sali for di un presentacion haciendo un reclamo un cantidad di su coleganan candidata di diferente pais a uni na dje Y e vrouw aki ta bin finalisa como e reina of e Miss Universe. Su nomber ta Fatima Bosch. Awe Mexico ta di fiesta y mas cu claro un pabien na henter e presentacion. Ayera un escenario sumamente grandi caminda tur e participantenan aki a bay. Y naturalmente nos tin cu yama danki tambe pa su participacion, señor Hanna, señorita Hanna Arends, cu a representa Aruba dignamente durante e evento aki. Un evento spectacular cu a tuma lugar y masha masha pabien tur na Aruba nos tin residentenan di Mexico tambe, sigur sigur un pabien na Mexico awe caminda e presidente di Mexico cu ta un dama tambe por cierto, A sali bisa ku bo mester para pa loke bo ta pensa, para pa loke ta bo derechonan i hisa bo vos. Bo no ta keda mahos, bo ta ripará ku bo ta haña e atenshon. I asei a sosodé tambe ku e kandidata aki. Masha masha pabien, Filipinas ta keda komo e promé finalista. Sin mucho mas, nos nos muchanan tambe a selebrá en grande Dia di Mucha. Esei nos por a tuma nota di dje diferente instancianan manera tur aña nos ekipo di ambulans, polis, brandweer y tambe hendenan di kazernenan tur a bini hunto pa asina aki duna e muchanan un treat na diferente skol ku nos ta pasa algun detaye. Si bo no logra wak esaki ainda aki rato nos ta pasa mas di dje. Nos ta drentando un tremendo fin di siman. Pa nos ta un placer di hasi esaki. Den nomber di Smith and Dollars Coffee Deseando bo un dushi fin di siman. Laga nos ban un rato pa nos mainta informativo. Den e parti di nos mainta informativo, Hospital di Aruba su empleado di luna di october, Leticia Gonzalez, a a haña un sorpresa ayera. Caminda e coleganan di directiva di hospital a organisa un sorpresa p'e, pa asina ki e haña e bunita momento caminda e por a mira su famia den un forma virtual for di Spaña pa un bunita reconocimento cu el a haña. Y Leticia tabata akinan tambe cerca nos na studio, nos ta corda nos a haci algun conversacion cune tambe. Ban wak e bunita reportahe aki. Trabao como kinderverpleegkundige pasobra e ta djis e tarea di cuida y e bienestar di bo babynan, mucha, adolecentenan y tambe pa bo sa duna sosten e familia pasobra ta un momento hopi dificil, hopi complica. Ami ta Leticia Gonzalez, Hospital semper ta ei! Trabao riba kinderafdeling ta hopi varia. Pasobra nos tin desde baby prematur di 30, 32 siman te ku mucha te adolecente dieseis, diesete aña. So ta hopi variá. So esei tambe ta impliká hopi kreatividat i inka wega den bo trabou. So esei ta hopi lek i asi bo ta purba e kita un tiki miedo pa muchanan pa bo por traha de ku nan. Osea i esei ta un trabou no di bo so sino di Full e departamento desde voeding assistent, coleganan assistent, mi otro colega tur ta un teamwork pasobra bo tin cu por a haci cu e experiencia di e mucha sinti confortabel pa bo por yega den dje, pa bo por haci bo trabao, djis bo sa tuma un temperatur, duna un remedi, tur esei ta manera un teamwork mester ta samenwerken goed pa por haci tur bo trabao bon. Semper tur sa pa yuda otro. Di e dia un ke m'a yega pasaba m'a bin di Spaña, mi a tin otro kultura, un otro idioma, otro manera di traha. Anto nan habri mi man pa mi, nan akompañá mi pa misa, anto den tur kos nan a yuda mi. Anto si mi ta akinan awe komo empleado di luna ta danki pa mi tim. Bo wordo nomina door di bo afdeling. Como empleado di luna di october. Ok. Quiero word di acepte. Masha masha pabien. Danki. Wow. Un hopi hopi impactante en verdad pasobra mi no a pensa que mi ta sali empleado di luna. Na gaña mi hopi bon. Pasobra mi a bisa Raf por bes tur ta bin duna un noticia. Amo a pensa ta algo di un bonus, algun cosa asina. Anto ya ora mi a bisa que tin un empleado di luna riba nos afdeling que nos tin hopi aña sin saca un. E ta abi ma ke so. Ta sta na yama mi familia na Spaña tabata presente via videollamada so hopi bon, hopi leuk. Sa bo ta sinti e apoyo di bo coleganan. Lidia ta un persona hopi responsabel, dedica na su trabou. Ora nos ta papia di dje nos ta papia di perseverancia, un persona cu sa di comet su mes pa sigui crece den su carera profesional y esey ta pone ke ta unda ke ta awe y nos ta super proud di dje. Hopi agradeci na mi tin ke a nomina mi ke a pensa riba mi pasobra esey kier men ke bo balor den bo trabao ta importante anto mi ta hopi aropa pa nan so danki pa di djis agradecimiento semper. Lady Semper Tey! Sigur sigur un pabien na dje, nos ta kòrda algun luna atras el a bin ku un host di di Spaña ku ta koriendo mundu buskando su paisanonan, madrileños por el mundo a presentá akinan na Telearuba huntu ku nos den den e programa den nos mainta i e jefrou aki tawata un di su hendenan ku el a trese pa nos padilanti. Mash mash bunita i pabien. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas. Ayera tabata riba e Dia Internashonal di Mucha, diferente departamento manera ambulans, KPA, brandweer, dosentenan di tambe Arumil a organisá un show pa nos muchanan na diferente skol. Den un kombersashon ku Liberato Hoek, hefe di ambulans, ta konta nos riba e proyekto aki i pa ki motibu e t'ei i pa duna importansia riba Dia Internashonal di nos Muchanan. Bon dia, bon dia muchanan! Awe nos wak e mama Laura. Awe nos a bin pa celebra hunto cu boso. Mas a cura nos pa nos a baila hunto cu nos tambe, ok? Dus eigenlijk ta un proyecto cu nos cuminsa na 2018, tabata solamente entre polis, brandweer y y ambulance. Dus awe el a bira mas grandi, nos ta alrededor di 50 persona, dus incluyendo awor aki nos tin CMO, nos tin Kustwacht, nos tin Arumel, nos tin ATHA y tambe nos tin voluntario di otro area, por ehemplo enseñansa, horeca y tambe di un veterinaire kliniek. Dus mi tin cu bisa ta un preparacion cu nos a cuminsa fe october caba y pa nos duna e muchanan bek algo riba nan dia. Locual nos meta ta tras di esaki ta pa mustra e muchanan cu riba e departamentonan aki tambe tin superheroes ta traha tur dia pa nan seguridad. Alabes nos a purba motiva nan pa nan wak kico e profesionnan cu nan ta pa dia nan bira grandi e por ta un caminda cu nan ke sigui e bunita trabou cu tur e departamentonan aki nan ta haci. Dus di un banda mi tin cu gradici tur e personal y boluntarionan cu ta haci esaki posibel. Y sin lubida tambe Dòkter Reinhard cu ta nos director cu for di cuminsamentu a kere tras di e proyecto kinanan. E aña aki nos tin diesun scol, tin scolnan ta wordo gemerged hunto pa e ta hacia mas facil pa nos, pero nos ta papia di un cantidad di 1490 mucha, cu ta hopi, si. Entonces despues di aki nos tin ainda dos grupo di scol pa bishita y mi tin cu bisa cu e aña aki eigenlijk nos ta bin cu algo extra. Entonces pa uno di mei Nos lo ta na Harbor Arena pa duna un extra show pa e muchanan cu nos no a bishita e scol pero cu ke wak e show. Pasobra ta dificil pa bo bay tur scol den un dia. Masha great mes no. Hopi hopi bunita mes e e gesto aki pa nos muchanan. Telefon pa Hubentud un tres un tambe a organisa un evento di short movies, peliculanan di duracion cortico pa nos muchanan en conexion cu e dia aki. Tambe Fundashon a instalá bandera na diferente rotònda rònt di nos isla pa konsientisá mayornan di e salud mental di e muchanan. Direktor di Telefon pa Hubentut, señor James Snake, ta konta nos mas di esaki. Sí, awe loke nos a tin, nos a tin e proyekto ku nos yama Get the Message. E ta un proyekto ku ariba dia 20 di novèmber, algu mas ku shete aña kaba, nos ta organisando, den e kaso aki ku sosten di Metacorp The Movies. Kaminda ku nos ta mira short movie ku muchanan i hóbennan. Aworati nos ta tin loke ta Kolegio Nigel Matthew ku a partisipá den esaki. I pakiko si? Pakiko e ta un manera e ta un manera interaktivo. E mucha ku e hóben aktualmente ta gusta wak short moviesnan. I den tur movie ku nos ta mira tin un mensahe tambe. So kiko nos ta hasi ta nos ta analisá diferente short movies, nos ta sinta ku nan, nos ta papiando di movienan entre tres ku un seis minuut ongeveer. Ku ta juist e momento pa bo tene nan atenshon ainda. Despues di esaki nos ta bai analisá ku nan kua derecho nan a mira ta bin dilanti den loke ta short movies. Banda di analisá kua ta bin den dje, nos tin un dialog tambe ta tuma lugar kaminda nan ta ekspresá tambe kon nan ta haña ku e derecho aki ta tuma lugar aki na Aruba, kon e ta wòrdu gewaarborgd por ehèmpel dor di gobièrnu, dor di instansianan, dor di komunidat. Banda di esei tambe nan ta ekspresá kon nan lo kier mir'é mayan den futuro. Pasobra ora nan ta hóbennan, mayan aki nan ta sona na e posishon pa e kambionan ku nan ta pensa ku mester tuma lugar. Anto tambe nan ta wòrdu, ban bisa mene, gedreven tambe van kon importante ta pa nan por ekspresá nan mes tokante di e diferensianan ku nan ke mira mayan den komunidat. E ta importante pa ora aki kaba nan kuminsá ekspresá esaki tambe. Hopi bia loke bo tin ta, bo tin un diskrepansia di kiko ke men derecho di mucha, ya. E mucha na momento ke ta malo, por ehempel, e tin derecho di tin salubridat públiko, por ehempel, e tin derecho di tin kuminda tur dia. I e muchanan ta komprendé esaki i e importante ta kon nan ta ekspresá esaki. Nou, den e seshonnan aki ta hopi importante ku nos ta para keto di e ta importante pa mi tin un derecho, anto ku mi derecho ta kaba kaminda esun di e otro ta kuminsá i ku mi tin ku ekspresá esaki sin ku mi ta insultá un otro persona tambe. Anto kon no solamente bo ta wak pa bo mesun derecho, pero bo ta wak pa derecho di otronan tambe. E studio ta mustra bo ku na momento ku e mucha ta haña loke ta edukashon tokante su derecho, e ta siña tambe ku otro persona tin derecho. I no solamente ku otro persona tin derecho, pero kon e tambe na momento ku kisas p'e ta bayendo bon i pa un otro persona e ta bai ménos bon. Nos por a skucha awe, por ehèmpel, di muchanan ku no ta lanta meskos den tur hogar, por ehèmpel. I kon nan por kom op pa otro persona ta kosnan ku ta wòrdu, bo mester stimulá den Get the Message, por ehèmpel. E mayor ta esun ku ta stuur auto, por ehèmpel, anto e ta bin e bandera aki tegen na momento ku e yega e rotonda. E ta un kampaña ku nos ta di tres aña nos ta hasiendo den esaki i e ta un konsientisashon inderdat pa loke ta e mayor. Nos tin mayornan ku, por ehèmpel, ta diestres ora pa dia for di kas pasobra tin ku laborá. Òf mas. Òf mas, korekto. Ya. Anto esei ta sin ku nos bai den e diskushon di e supervishon despues di ora di skol ku e mayor ei no ta ei. Den man di ken e ta? E mucha e hoben ta su so, si òf ni? Nos tin estudionan kinan asina Aruba ta mustra bo ku e mucha na momento ku e tin diestres aña hopi biaha e ta su so na kas i tin biaha e tin ku wak pa un otro mucha ku ta su ruman muhé òf ruman hòmber por ehèmpel. E mayor aki ku e banderanan aki e ta para ketu un ratu di inderdat tin un liña di telefon ku na momento ku ami no por ta ei pa mi famia pasobra mi tin ku laborá mi por dirigí mi yu einanan. Hopi hopi importante e informacion aki ta pa nos muchanan. Pa nos parti final di nos mainta informativo nos ta bay wak un rato asina kico ta kico di nos tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Mientrastanto, solo a sali awe meinta seis or i kuarenta. Esaki ta informashon di nos tempu balido pa awe djabièrna 21 di novèmber. E temporada di orkan 2025 ta yegando su fin. Despues di awe falta nuebe dia mas. National Hurricane Center ta indiká ku no tin ningun indikashon pa desaroyo di un ola tropikal riba lamá Atlántiko, Karibe ni tampoko den Golfo. I ta mustra ku e temporada lo bai keda asina te otro aña. I esaki ta e proyekshon di nos pronóstiko lokal pa awe djabièrnè, ku hopi biaha por ta diferente ora solo sali. Segun datonan kompilá ayera anochi, nos ta den e temporada di yobida ku ta varia na sierto área mas ku otro, kual temporada ta bai te mas o ménos final di yanüari. Awe mainta entre salida di solo te rond di nuebor, nos por a eksperensiá un bendishon parsialmente i e dia lo sigui entre solo i parsialmente nublá. Despues di merdia tin indikashon ku nos lo ta mas nublá i mas atardi solo ta sali un tiki parsialmente te ora e baha. E sensashon di temperatura ta varia entre 28 pa 34 grado Celsius máksimo den oranan di merdia. Biento ta moderá i por spera ráfaga di biento un poko mas duro durante kurso di e dia. Generalmente chèns pa yobida den porsentahe ta mas halto durante e promé oranan di mainta. Segun e oranan di dia ta pasa, e chèns aki ta bira ménos te na un máksimo di 23% chèns te ora solo baha. Solo ta baha awe tardi, 11 minüt pasá di seis, i esaki ta informashon te awo di nos tempu lokal awe nochi i ta bálido te 12 or mei anochi. E sensashon di kalor ta rònt di 29 grado Celsius. Biento lo keda práktikamente moderá i lo kambia un tiki di direkshon, oost-noordoost, i e chèns pa yobida promé ku meianochi ta hopi abou. Ta mustra si ku despues di meianochi den mardugá di djasabra nos por spera un yobida parsial. I esaki ta e pronóstiko general pa djasabra i djadomingo. Ku e informashon aki nos ta konkluí loke ta e pronóstiko di tempu pa e fin di siman aki. Kuida bo kurpa huntu ku tur esnan rònt di bo i nos ta deseá bo un bon fin di siman. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua cu e programa Bon Bini si ta bo ta sende es television así bo topa cu nos. Nos ke saluda bo. Nos ta un placer di ta aki nan hunto cu boso pa nos guia bo door di e programa di awe completamente diferente. Diferente invitadonan nos ta combersa cu nan riba diferente topico. Y un di nan nos ta combersa cu Marcel Baloche pasobra otro siman djasabra dia 29, 29 no? Dia 29. Aha, djasabra 29. Si, djasabra 29 lo bay tin un Christmas Bazaar pasobra Marcel ta corda riba tur hende cu tin mester. Ok, sigur. Danki Ivan. Televidentes bon dia. Contento di ta aki nan un bia mas awe mainta. Djasabra awor 29 di november nos ta bay tin nos Christmas Bazaar riba e parking lot di Entertainment Center na Dakota. E ta bai ta algu grandi, algu diferente, den kual nos tin un benta di un pan ku ham di Pasku pa solamente nuebe florin ku ta wòrdu prepará einan mes bo dilanti si bo kere. Anto tambe mas mèrdia lo tin e e Christmas platter. Nos a yama e e proyekto aki Buska mi drechi, kòrda riba mi. Exacto. Ku ta un proyekto sosial ku bo por bin kumpra un pan òf un kuminda òf bin un ratu einan. Bo sa pa nos ta huntu i pa nos kòrda riba otro. Pero Ivan, den siman mi a haña diferente komentario ku e título a pega. Anto no lag'é keda pa desèmber so pasobra ta henter aña nos mester tin kontakto ku otro, espesialmente ku nos famianan, espesialmente ku nos konosínan, espesialmente ku esnan di ménos rekurso, pa nos no solamente tene kontaktonan telefóniko, pero ban kuminsá aserká otro bèk personalmente, pasobra personal e kos ta konta. Pasobra tin hopi hende ku kier kontakto, hopi hende ku nos mester kontaktá I espesialmente no laga nos ku ta mayor alehá nos for di hubentut. Pasobra si tin un tempu ku hubentut tin mester di hende grandi pa konseho, anke tin bia bo ta bo ta wak ku nan no ke tende, pero nan tin mester di dje. Anto p'esei un un proyekto manera Wak Mi Drechi, Kòrda Riba Mi, no solamente ta pa E temporada aki, pero e ta pa tur hende. Nos kòrda riba nos hende grandinan, nos bishitanan, tur esei laga djasabra awor ta un punto di kontakto ku bo ta pasa serka nos i despues kuminsá bishitá hende. Pasobra lo ta bunita si por por pasa kumpra un tres pan òf mas. I bai bishitá un par di hende. Ey, mi tin algu pa bo ke kon ta ku bo, kon a bai, kon kon kos ta bayendo, hopi dia sin wak bo. I bo ta bai tende, bo ta komuniká. Òf bo ta bin einan ku un hende, bo ta sin, bo ta kumpra un pan, bo ta sinta komé einan huntu kuné i kompartí kuné. Bo sa e e e e amistat, e relashon mester bin bèk den nos pueblo pa nos por hasi tur loke ta posibel pa e parti sosial. e lanta. Pasobra hopi bia pa falta di komunikashon kosnan ta sosodé i despues nos ta bisa, sí, m'a tende, pero m'a tende pero mi no hasi nada. Pero b'a tende, pero hopi bia b'a tende robes tambe, no? Sí, b'a tende. Bo no sa kon e kos ta anda, abo ta sigui konta otro hende. Bo ta sigui hiba un kos notisia kontrali en bes di bai bishita e hende. Anto p'esei nos a bin ku e plan aki, wak mi drechi, kòrda riba mi ku ami ta kere sigur Lo ta bai ta un éxito djasabra awor 29 di novèmber. Nos ta kuminsá yama hendenan ku ta sostené nos danki i tambe nos ta kuminsá bisa tur hende ku nos ta prepará pa ora bo yega bo no tin ku para den rei pa kuminda. Kuminda lo ta kla kaba. Mainta ora bo yega bo ta pidi bo pan manera bo ke nos ta pone e pan pa bo. Ke men di e ta bai ta algu Bo sa kon ku un presentashon, un union, algu diferente. Klaro. Pa bo hasi algu asina bo mester di e forsa humano pa traai un show asina aki. I hopi di nan tur ta boluntarionan ku ta bini huntu. Si, boluntarionan. Kon bo a reklutá tur esaki? Bon, esei m'a kuminsá manda email pa hendenan kuminsá yama na telefòn, wak kende esnan ku ke yuda nos, wak kende esnan, pasobra bo nos ta di ocho pa kuater. Basta ora. Di nos ta ocho pa kuater, ku ta ocho ora. Anto nos sa ku e momentunan mas drùk ta bira mèrdia i despues di mèrdia. Mainta tambe, dependé kon hendenan reakshoná, pero nos ta konfia Dios ku e hendenan lo reakshoná pasobra nos ta target. Wak, si bo ta un komersiante i bo sa ku, òf un, bisa laga nos bisa, bo ta un maestro, bo ke regalá bo klas pan. E muchanan di bo klas, bo sa nunda nan ta biba. Bo ta bi, bo ta pidi e pan, bo ta bisa wel, bo sa kiko, mi mester di 24 pan. Bo ta haña den Nan lo kaha. por yama pi hasi e Sí, pedido? nan por haña, tur kos ta riba e flyer. Ok. E telefòn 740 32 37 òf 661 91 50, bo ta yama, fei tren pan, fei djawe. Bo ta yama i hasi bo pedido. E ta keda kla. Anto nos ta prepar'é pa bo, bo ta pasa busk'é i bo ta bai hib'é. Bo sa di un famia, tende mi mester sinku pan, seis pan, dies pan. Ey, nos ta prepar'é pa bo. Bo sa di muchanan ku ta hungando futbòl òf beisbòl, ya, nan ta riba vèlt ta train. Bo sa di un un lugar, muchanan den un lugar ku nan mester di ayudo. Bo sa di un sentro di rehabilitashon. Bo sa di tur ka, bo, wak, nos, nos tin ku komuniká ku otro, nos tin ku bin bèk. E kos aki ta nesesario, nos tin ku komuniká ku otro. Pa falta di komunikashon tin hende ta kohe kaminda robes. Te falta di komunikashon tin hende ta kere ku ya e ta wòri ku mi, anto ban wòri ku otro. Ban yuda otro, ban papia ku otro, ban ban pone otro, hasi otro kontentu. Ya, bo sa kiko ta, bo sa kiko ta un hende grandi bo yega na su kas, mainta pidi, ey, m'a trese algu pa bo ke, ah, bo ba kòrda riba mi? Eksakto, eksakto. Sí, bo sa ken ta tin gana di mira bo ta mi. Por ta e tin algu di bisa bo pa basta dia, anto bo no a pasa. Anto e momento ei, especial nos hende grandinan, abo cu ta nieto, abo cu ta sobrino, bo tio tin gana di mira bo, bo wela tin gana di mira bo. Anto bo bai bishit'é mainta trempan, nos a cuminsa fe ochor, bisa wel bon mi ta hiba un pan p'e, merdia mi ta recibi un cuminda p'e, mi ta mi ta papia cun'é, mi tin comunicacion cun'é, bo no sa nunca kico ta bay sali fe conversacion ei. Claro, claro, claro. Y naturalmente e causa di esaki, e recaudacion ta pa trobe yuda. E recaudacion ta pa yuda pasobra nos ta yama Dios danki e manera cu nos proyecto a avansa den un aña. Van, bo mes ta corda como a bini akinan tur e asunto di trailer cu e cosnan, e cosnan a cuminsa move danki na comercio cu a duna material y awor aki e papelnan final ta cla pa e tereno. E tereno a wordo aproba. Awor bo mes sa tur kos ta zwart op wit. Nos ta wardando e papelnan kaba ku nos haña tur informashon di dip ku eseinan nan ta trahando riba dje. I men di nos tin hopi di gradisí. Mi ta kere ku ora mi haña e papelnan mi ta bin bèk den nos mainta i mustra tur hende, shownan, nos ta yama danki na tal i na tal na tal tur hende pasobra e proyekto aki ta grandi. E konstrukshon di e rehab center pa damas no ta algu fásil. Ta mas bo drenta Ivan, mas bo ta konosé e nesesidat. Hopi hende no sa kuantu hende tin mester di ayudo riba e isla aki. Ivan, nos tin un, nos tin diferente kaso ku mayornan ku ta bebe, hende muhé. Bo sa ku no ta fásil pa un yu bisa ku su mama ta bebe, ku e mama ta bin gas burachi anochi. Un no ta fásil pa e papia di esei, pero nos tin hopi di e kaso di hende ku mester di ayudo i nos ta dispuesto pa duna ayudo, kurso, workshop, tur manera pa nos por yuda hende. Esnan ku ta riba kaya ku tin mester un lugá pa keda den dje pa haña ayudo, nos ta riba esei kaba. Pero laga nos traha preventivo, basta ku famianan kibra, basta ku muchanan ta biba traumatisá i mama i tata ta bebe òf mama ta bebe òf wak nos ta mira aksidente riba kaya ku hende muhé burachi anto nos ke traha riba e parti pa restourá rekonsiliá famia bin bèk pero mas dip nos bai mas nos ta ripará. Mas mas bo ta sera konosí ku e Promé ku promé ku nos traha e kos aki mi bisa bo kla habrí ya nos tin kliente kaba. Promé ku nos kuminsá ya nos tin kliente kaba. E kliente na e momento aki apesar ku e logístika no tei ainda. No, nos ta tene Pero boso ta yudando nan. Nos ta tene kontakto ku nan personal, kontakto via WhatsApp, papia ku nan i un no ta hende bisa wèl e adikto ku ta droga riba kaya. No! Ta hende ku ta trahando. Pero ku a ripará ku nan no por sigui asina, ke kos ta hiba nan atras. Men, bo ta tende hopi bia tin adikto den Kaya Grandi, adikto un dama tal kaminda. Nos ta bai anochi San Nicolas, ora mi sali di iglesia nos ta kore repartí hende na nan kas. Bo ta mira adikto ban di sierto loganan ku ta fast food, bo ta mira nan i banda. No, no ta eseinan, eseinan nos sa ku nos tin ku bin bèk pa nan. Pero tin hopi ku ta den e kos ku awor a kuminsá ripará, mi no por sigui mas. Ki ta bo opinion di riba esaki? Ki ta e kondusí ku nan yega na e fase aki? Ok, laga nos laga nos papi'é. Poko tiempo a skibi algu ku hende reakshoná riba dje. Antes bo por bisa Mal amistad a daña mi yu. Pero. Bo ta tende esei hopi. Aha, pero awor no ta mal amistad mas. Ta disidí loke e ta, loke e ta risibí den su telefòn, loke e ta mira, loke e ta skucha, loke ta bai tras di dje. No ta solamente mal amistad. Telefòn ku a wòrdu usá pa bon, pero tin notisianan negativo ku ta pasa den dje ku ta influenshá otro hende. Tin hende ta kere ku bebementu ta algu di broma kuné. E no ta algu di broma kuné, e ta hasi bo daño. E ta esklavisá bo. Poko poko e ta esklavisá bo. Tin hende ku ta den sierto problemanan di bida, problemanan matrimonial, problemanan finansiero, ku nan no ta mira un salida òf nan no sa kon buska un salida, anto nan ta pensa ku alkohòl por yuda. Ya. I tin hende ku a pasa den maltrato, tin hende ku a pasa den violashon, tin hende ku a pasa den problema ku ta pensa ku ya, si mi dal un beter, si mi ta bebí, mi no ta sinti mi problema. Anto einan e kos ta. Anto e mayoria di hendenan ta skondí. Mayoria di nan ta skondí. Nan ta bayendo abou, nan famia ta kibrando, nan no por sali for di dje i nan mester di ayudo. I nos mester yuda nan pasobra si nos laga nan sigui bai ta yega un momento ku e kos ta basta. Anto e ora ei nos ta bin haña nos, mi ta pidi Dios ku nunka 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 Señor no permití adikshon gara e parti femenino meskos ke ta ke parti maskulino. Ivan mi ta sali radio djadumingu mainta den kaya. Mi tin dies adikto ta kuminda mi. Pero niun no ta e bieunan. Ta nobo. Ta nobo. Ta nobo. Bo ta mira hende. Nobo. Nobo. Sinta abou. Sinta riba banki. Nobo. E momento ei ta pidiendo sèn pa pa bebe sòpi, pa kiko, pa tal. E momento ei, pero ta hendenan nobo. Anto nos tin ku buska un manera pa yuda nan. Ya. Nos tin ku buska un manera pa yuda nan. I e forsa femenino tambe, nos tin ku buska un manera pa yuda nan, pa nan no yega einan. Pa nan no yega einan. Mi ta bolbe bisa pasobra hopi hende ta kere ku e kos ta un wega. E kos no ta un wega. Marcel, bo so no por haci tur esaki. No. Bo so no por ta, mi ta sigur cu bo no ta pretende tabata esun cu ta bay trece salbacion tampoco. Pero tin hopi instancia aki na Aruba. Cu ta traha, nos ta haña hopi di nan, nos ta combersa cu nan, nan ta conta nan historia, pero toch ta keda e situacion asina. Kico ta pasa? Ta yega e momento cu nos tin cu uni. No no traha bou di un, pero nos tin ku bin huntu. Ya, i i i bisa wèl un djasabra òf un djadumingu nos ta plama nos mes riba kaya. I mes nos ta bai pa nan. Asina huntu nos ta bai pa nan i nos papia ku nan i trese nan mas serka. Nos pone atencion na nan. Pero mi ke pidi tur hende, mi ke corda tur hende djasabra, djasabra awor, 29 di november, ocho or di mainta te cuatro or di atardi, riba parking lot di Entertainment Center Dakota, nos ta warda bo, bin busca bo pan cu ham di Pascu, bin busca bo Christmas platter, pero tambe bin cumpra cos den nos vlooiermarkt tambe, nos tin un vlooiermarkt tambe, pa bo tey nan y tin sigur Ku lo bo pasa un bon tempu ku nos i danki pa yuda nos di antemano. Si bo ke hasi un donashon, nos number di kuenta ta 679 793 08, esei ta na Caribe Mercantile Bank na nòmber di Fundashon E Fortalesa i Sosten pa Famia. Nos ta yama bo danki Ivan i nos sa sigur ku djasabra wòrdu un djasabra viktorioso. Exactamente. Djasabra. Djasabra 29 di november. Otro siman. No mañan. Otro siman djasabra. Busca mi drechi. Busca mi drechi. Corda riba mi. Hopi bon, hopi bon. Marcel, danki. Danki na bo. Pa comparti un rato cu nos. Danki, danki. Hopi danki. Nos ta mira berdad, nos mester. Nos tin, tin hopi cosnan cu ta pasa rond cu nos ta tin biaha tapa. Nos no ke wak. Pero nos no ta yudando. No. Nos a purba, camino cu por, no tin biaha nos particular, no por, no tin e durf, no tin e forsa pa core haci esaki, pero den un union cu diferente instancianan hunto, Sí, mi ta nos kere ta nos por yega, haci nos cosnan. ta yega, sigur, sigur. Nos ta bay den un break cortico y nos ta back cu nos siguiente invitadonan. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Pabien Tele Aruba. Aruba Bank ta felicita Tele Aruba y e ekipo di Magia di Pasco cu nan 20 aña di e programa Bon Sintonisa durante fin di aña. Durante dos decada, Magia di Pasco a trece alegria, creatividad y e berdadero espirito di Pasco den tur hogar. Aruba Bank ta gradici y felicita Tele Aruba pa sigui mantene e magia bibo. Feliz 20 aña Magia di Pasco! Nos ta Centennial. Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas den nos mainta esta dushi pa lanta. Bisa Papa Dios danki cu bo te trobe. Asina aki y ora ki con Marcel a bisa nos. Busca mi drechi. Un bunita proyecto. Bo ta keda cordialmente invita pa esaki. Continuando cu mucho mas den informacion cu nos tin pa bo, nos ta bay pa un seccion especial Nos Matanan. Bon bini na nos segmento di Nos Matanan. Esaki ta un otro edicion unda cu awe mi ta bay papia un poco di loke ta nos hubada. Pa esnan cu no conoce mi, mi nomber ta Rakim Samuel, mi ta un specialista den loke ta Syntropic Agroforestry. Y ya, claro cu den mi specialismo, mi bisa asina, nos ta enfoca hopi riba food forest of nos mondi di alimentacion, si mi por bisa asina. Y ya, banda di mi trabou tambe mi ke tuma e chance pa papia un poco di nos naturalesa. Paso ku mo ku mi ta un Syntropic Specialist, mi ta wak e ecosistema por completo, pues no djis di e food forest pero di Aruba tambe. Anto unda ku e momentonan ku ta capta mi wowo lo mi tin hopi gana di comparti esaki ku boso. Pues awe mi ta bai ta papiando di hubada, unda ku mi kier a cuminsa na bisa ku hubada ta un mata eigenlijk hopi importante den mi punto di bista, paso mi ta wak of E ta eigenlijk un mata pionero. Anto loke ta mata pionero basicamente esey ta matanan cu ta na comienzo di un desaroyo cu eigenlijk ta yuda fertalisa e lugar of yenel pone mas energia den dje pa asina otronan por sigui. Den e pasado mi a yegi papia di nos mata di kwihi unda cu mata di kwihi ta fungi como un mata pionero pasobra e ta crece bira grandi. E ta krea sombra pa otro matanan por krese, manera matanan di guayaká, kadushi, kenepa, etsetera. Kore, si si bo kore rònt di Aruba bo por wak ku bou di un mata di kui tin hopi, un variedat grandi ta krese. Pero nos hubada tambe ta un mata pionero, pasobra hopi matanan ku nan blachinan ta chikito chikito, esaki eigenlijk ta hasi ku segun ku nan kai den e tera nan ta nan ta kompost hopi lihé, dus nan ta yuda hasi e tera hopi fértil. I tambe ku e ta un mata ku tin sumpiña, eigenlijk esei ta bisa eigenlijk esei ta naturalesa su manera di bisa ku hey keda pafó, mi ta hasiendo un trabou. Pasobra niun di nos no por ègt drenta den un mata, un mondi di hubada, pasobra un mondi di hubada nos tur sa ku ariba ta yená ku sumpiña, abou tambe ta yená, dus e ta un lugá ku ta eigenlijk bisa hende pa keda afó. No djis hende, pero animal tambe. E úniko ku por ègt manera krusa dor di dje ta kabrito. E kabritonan di Aruba ta algu ful diferente, manera esei ta ègt guerero di e lugá aki. Pero si e mata di hubada e ta algu pionero aki na Aruba, pasobra bèrdat unda tin hopi mata di hubada ta krese, eigenlijk kiko nan ta bezig kuné ta drecha e tera, yena e tera ku loke nos ta yama nitrogen òf stikstof, pero tambe loke ta master di e mata di hubada ta, ta ku su raisnan eigenlijk ta habri e tera. Dus Aruba su tera unda ku no tin mata ta krese e ta hopi kompakt, e ta hopi duru, anto e hubada eigenlijk ta yuda pa habri e tera. Tabata tin un un parti den mondi, den Santa Cruz, mi no mi no ta bai bisa luga adres, pero einanan nos tabata studia e hubada eigenlijk kiko ta pasa, ku un tempo e e e e tereno einanan tabata bashí di hubada. I ku segun ku e hubadanan tabata krese, nos a kuminsá ripará ku awoki nan ta desaparesiendo. Anto ora nos a bai investigá wak kiko ta pasa, nos a ripará ku e tera tin hopi mas buraku, dus tin hopi mas awa ku por pasa dor di dje i komo ku e mata laga tur su blachinan i takinan kai, e lugá ta retené hopi mas awa. Dus eigenlijk hubada ta algu ku nos no mester tin miedu di dje den nos mondi, pasobra e ta ei djis pa un ratu hopi kòrtiku, pero e ègt ta ei djis pa e fertalisá e tera. Anto djei segun ku e tera ta muchu fértil p'e, e mes ta kuminsá desaparesé, anto ei nan otro matanan por kuminsá krese. Pasobra tambe hopi bia e ta parse ku no tin matanan ku ta krese bou di dje, pero bou di mata i hubada nos por haña aloe, Tin bia nos por haña maripampun ta krese, kadushi tambe ta krese huntu ku e. Tin un variedat di mata ku ta krese kuné, por ta no ta mes hopi ku di kuihi, pero si e ta mes importante ku kualke otro mata aki na Aruba. Dus mi ta spera ku e poko informashon ku mi ta kompartí ku bosnan, bosnan por haña e algu balioso i kuminsá wak Aruba pa loke eigenlik e ta. Masha danki. Y nos ta back pa nos continua awe mainta cu e programa. Y nos tin dos otro invitado cu nos ta conversa un topico cu tin un par di tempo cu nos ta invita guestnan aki pa nos bin conversa pasobra e ta alarmante nos ta mirando cuanto di nos animalitonan ta riba caya y idea ta pa no sigui trece nan nan mesun bida na peliger y no ta bunita tambe pa wak ora bo ta pasa auto dal cacho of auto dal un pushi y eseinan tin biaha ta haci dolor especial si bo ta un hende cu ta gusta bestia. Pa mi ta un honor nos conversa awe mainta cu Diane Monk, e ta banda mi Diane? Ok Diane bon dia, goedemorgen, zonder zorgen. Ya, Diane e ta di Sergeant Pepper. No salt, pero Sergeant Pepper. Y tambe mi tin Ilona Henriquez cu tambe ta hunto cu nos. E ta mas di e Luna Foundation tambe. Ilona? No, mi ta di Nine Lives Foundation y Nine Lives? Ja, Nine Lives Ah, Foundation Nine Lives. y tambe AWA, dus Awa. Animal Welfare Tin hopi di e fundacionnan. Bo sa, ayera mi ta haña peticion, Ivan, unda mi ta yega na Luna pasobra mi a bay Na na kami lugar aki na pabou na playa aki lugar ta yen no tin kaminda mas pa pone animal awor mi ta buskando unda luna ta dus tin hopi hende ta buskando ayudo y mi ta kontento ku boso ta ei boso ta hasi esaki boluntariamente poniendo boso tempo liber pa asina aki take care di nos animalitos aki laga nos kuminsá prome ku bo ta un rato Ilona. Ilona, Nine Lives tambe mi conoce, hopi hopi nice mo y pasa un par di biahenan, bo ta bira gewoon in love bo wak e bunita animalnan aki, un pushi na cas ta trece alegria, pasobra bo no ta ni magina e transformacion cu esaki ta. Tin hende ta gusta cacho, pero pa mi un cacho mester di hopi mas cuido, bo mester tin hopi mas atencion cu un pushi. Un pushi take care di su mes y e ta take care di bo tambe. Ilona, conta mi. Ok, pa di prome Ivan, masha danki pa invita nos un biaha mas na e programa aki, pa nos por comparti un poco informacion over di locual nos ta haci. Nos fundacion di Nine Lives Foundation y Sergeant Peppers, nos ta bastante traha den rescue, Adopcion, nos mas tanto Nine Lives ta traha cu pushi, adopcion di pushi, rescate di pushi. Sergeant Peppers, nos coleganan, nos sister foundation, ta traha cu pushi y cacho, tur dos. Y eigenlijk locual nos a bin eigenlijk pa conta di dje ta mas tanto Animal Welfare Alliance Aruba, cu ta un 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 samenwerkingsverband di diferente fundacionnan di rescate na Aruba cu ta focus ariba e importancia di sterilisacion di nos cachonan y pushinan. Nos a habri na aña 2022, eind 22 y over e añanan nos a ripara cu e prome aña nos haci un poco mas cu mil Sterilisacion e di dos aña el a bai pa casi entre dos 2500 y e aña aki nos ta leu over di 4000 sterilisacion caba. Dus e ta bayendo bon, tin atencion p'e. Nos tin campaña, nos nos clinica no ta habri constantemente, nos ta traha cu voluntario cu ta bin mas tanto di exterior, cu ta hendenan cu ta experiencia den locual nos ta yama high volume sterilization. Dus ta hendenan, nos tin bijvoorbeeld awor nos tin, nos ta meimei di un campaña cu nos tin un team di hendenan di Mexico cu a bin di un background cu nan a haya un focused opleiding di e tan conocido Rocky Mountain Vet, Dòkter Jeff. Cu ta National Geographic. Yes, di si. Cu ta ya un persona cu ta haci hopi den na Merca, na Denver, di high volume operations y TNR, locual nos ta yama TNR, dus Trap Neuter Release. Anto el a eigenlijk spreid su filosofia na diferente caminda di mundo, entre otro na Mexico. Si mi scucha bo, e situacion aki no ta na Aruba so. No, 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 Tur parti. Laga nos tene un rato di Diane. Si. Diane, contami un tiki di bo parti den e organisacion. Si, so, nos nos ta voluntario di diferente fundacion, pero nos traha hunto cu awa. So Animal Welfare Alliance Aruba e ta banda di fundacion di Sgt. Pepper. So e ta hopi facil pa pa traha hunto. So nos tin diferente grupo cu a yuda. Pa ehempel e Criollo Trappers e ta e tin hopi experiencia pa Traha ku animales no ta no ta lief o e ta nesesita pa usa un trapa pa pa bai a e klinika. So a e klinika nos ta nos ta ayuda pushi of kachó di tin un doño, pero hopi persona no tin transport kual nos ta ayuda persona Dus bos ta yuda hendenan ku pensionada sin transport tambe? plaka. So nos ta ayuda pa Transport, nos ta ayuda pa pone e kachó of un pushi a un trampa of un karoshi. Un karoshi i pa nos kuando nos sa e animales nos ayuda hopi ves e animales no tin no visita un vet mucho of hopi ves e no ta wak un vet nunca. So nos ta traha cu animales mas sensible, so cu menos salud. So pa nos, nos traha cu e veterinaria specialist, e tin un specialismo pa sterilisa cacho y pusha di caya tambe. Y pa nos, ok, pa nos e bienestar di bester e ta e primero focus pa nos. Claro, claro. Si, y mi pensa tur e voluntario traha hunto cuando nos tin lo mi, mi pensa e ta nos forsa. Claro, claro. Tur e persona stima bestia y e ta e ta nos. Kico Diane su funcion ta? Kico Diane ta haci? So, mi pensa e ta posibel pa mi ta e operations manager di Sgt. Pepper. So mi ta traha cu Sgt. Pepper pa pa dies años. Mi ta stima cacho, pero mi ta un echt crazy cat lady. Como como Ilona. So awor mi tin un t-shirt cu Human Love Dog, pero normalmente mi tin un t-shirt cu Human Loves Cat. No, pero mi ta stima cacho y pushi pero mi ta un un real cat lady. So tur siman nos tur dia nos ta traha mucho Ku limpia pa e pushinan, nos registrá e pushinan pa sterilisá, mi ta traha ku adopshons i tur e social media di di Sgt. Pepper i Animal Welfare Alliance ta mi ta mi trabou. Oké, so pero mi pensa e ta un moment pa nos pa Pregunta e. E idea, e proyecto. Ja, e Aruba. Claro. Pa tengo of tiene dos of tres oras pa siman. Pa ayudar, bo ta stima bestia, bo tin dos ora, tres ora, e ta suficiente, manda un mensahe a un di e fundacion. E no AWA, Crioyo Trappers, Nine Lives, ARF, Sgt. Pepper, tur e fundacion tin hopi trabao. Necesidad di trabao. Diferente trabao, hardina, limpia, reparacions, tur cos. So, mi pensa pa un mehor futuro pa Aruba, pa nos y pa e animales, e ta necesito pa traha, pa stima bestia. Ja, naturalmente. Si. Pero tin hopi hende cu kisas no tin e forsa financiero cu nan tin nan animal, nan ta stim'e, pero nan no tin e forsa financiero pa haci e operacion. Pasobra tin cos ta costa, no? Tin cosnan ta costa. Y anto bos, nan por yama, anto boso mes ta bin busca e animal trece bek? Si, si. Awo e tin diferente posibilidad pa steriliza of castra con ayuda. Año despues e no ta pasibo. So awo e no ta, no persona tin un excuus mas pa no opera. Y nos sa, tur nos voluntario traha a e caya hopi, nos ta visita cas, nos ta papia cu persona y nos ta papia mucho di e problema di cacho di caya. Pero nos sa, nuebe di dies cacho a e caya tin un doño. Imagina. So, si, e no ta cacho feral. No, ok, nan tin un doño, ke men pero e doño no ta percura pa nan ta den cura. Si, y esaki ta algo hopi importante. Stima bo bestia, steriliza, castra, pone e cacho a su paden, a su tereno, cura. Si. Ilona por agrega esaki? Si, mi por, eigenlijk e ta den e añanan bo ta wak ku tin diferente, tin mas i mas fundashon di reskate. E ta e ta pret di un banda pasobra pa nos eigenlijk nos no kier tei komo fundashon di reskate. Nos no no kier pa e nesesidat pa di reskate di pushi ku kachó na Aruba ta eksistí. Nos no kier pa tin kachó ku pushi ariba kaya na Aruba. Nos nos ta kontra esei. Nos kier enfatisá mas hopi posibel pa tur doño sterilisá bo kachó, kuida bo kachó, pone bo kachó paden pa e no ta riba kaya pa no tin overlast di dje, pa kachónan no bai tras di hende, tras di otro bestianan, mata pushi, mata kiko ta. Nos no kier esei tampoko i nos ta uni ègt komo komo Fundashon di Reskate, nos tur tin e mesun meta, nos ke prevení e sufrimentu di tur, tur bestia riba kaya. Nos ke prevení ku tin problemanan ku kachónan ku ta kousa aksidente, ku kiko. Nos kier pa e problema ta lo ménos posibel i e úniko manera ku ta long lasting pa bisa pa alkansá esei ta dor di sterilisá. Dus kada bia nos ta bisa atrobe sterilisá bo bestianan. Awor bo ta manera ku Diana bisa no tin ningun ekskusa mas pa no hasié. Sterilisá mi a hasi ku tur operashon ta gratis na e momento aki, lokual antes no tabata asina. Awor ta gratis. Tin diferente manera, tin diferente choices ku tin pa. Ora ora ku hasi esaki gratis, e material, e operashon, e anastesia, e remedi, tur e kos aki ta kosta. Ta karo, si. Kon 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 bo ta yega na e fondonan aki pa tòg hasi esaki pa e pueblo? Tur kos ta totalmente donations. E ta un gran parti Stimami Sterilisami. Sterilisami ta haya su fondonan di donations, di via TPEF, Tourism Enhancement Fund. Gobierno pa prome biaha e aña aki tambe ta duna un contribucion. Dus tur e contribucionnan hunto einan ta haci ta haci cu eigenlijk e posibilidad. Y nan ta coopera cu cu nos bijvoorbeeld na na awa tambe. Dus nos ta haya di nan donations, nos ta haya donations pa por bekostig eigenlijk loke nos ta hasi. E programa ta kaba awe eigenlijk toch? No, nos tin un siman mas. Ah, boso ta pone un siman mas. Si, nos tin un siman mas di operashon awor. Esei ta bai ta e ultimo si pa e aña aki. Anto e ora e otro aña nos ta habri bek probablemente fin. di januari, ultimo siman di januari, prome siman di februari nos ta bai habri. Dus nos ta enfatisa si no cu nos ta bai cera awor despues di e siman, no tin rason pa bo no keda inscribi. Naturalmente, televidente bo por yama busca informacion tur caminda tin diferente di e fundacionnan aki cu ta traha Y nan tur, manera cu nos por a scucha, nan tur ta traha hunto pa asina aki sania e situacion aki na Aruba. Correcto. Ilona, hopi hopi danki pa comparti. Tin algo mas cu bo kier a bisa? Si, nos kier a bisa dus nos tin un dos manera cu bo por geef op si nos na ara, na na sorry na awa. Un ta via e WhatsApp number 593 8390. Anto uno ta via, nos tin un QR code ku bo por djis scan, bo ta haña un formulario, yena e formulario, e ta drenta serka nos, nos ta tuma kontakt ku bo i nos ta schedule un fecha pa e operashon. Wow, ki servisio, hopi hopi nice. Si. Danki. Danki, masha danki pa invita nos. En prima geslaagd in Papiamento. Y cual bo kier mas informacion, bay a nos Instagram awa.aruba or nos Facebook Animal Welfare Alliance Aruba. Cual bo tin pregunta, bo kier volunteer of algo otro, tur ta posibel. Hopi bon. Hopi danki. Masha danki. Danki nan. Masha danki. Tremendo cosnan cu ta pasa, hendenan cu ta yuda nos tur. Asina ta hasi bon uso di dje i manera ku nos ta skucha, nan ta topa, nan ta hendenan ku ta riba kaya, nan ta topa tur e animalnan ku ta riba kaya, spesialmente kachónan, i ora bo wak e kachónan tin un banchi òf nan tin un un algu ku ta identifiká ku nan tin un doño, pero nan ta riba kaya, anto esei ta e e problema pasobra nan ta bai hasi daño otro kaminda. Nos ta bai den un pausa kòrtiku i nos ta bèk ku e siguiente. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back. Great pa tin bo keto bai hunto cu nos topiconan interesante cu nos ke comparti hunto cu bo. Loke nos bai pa nos seccion special cu nos tin di nos bestianan. Kon nos por prevení e problema di bichi di kurason? Esaki ta algu ku bo no por prevení dor di ta tin limpiesa na bo kas òf higiena òf dor di chèk bo kachó regularmente. Paso e ta hopi diferente ku e malesa di karpata ku si bo kachó no tin karpata bo sa ku bo prevení esei. Nos tin sangura tur kaminda nan Aruba. Dus sangura no ta un kos ku nos por eliminá 100% di nos kas. P'esei ta hopi importante pa tur luna, kada kuater siman, bo duna bo maskota un pilder ku ta prevení pa ora e sangura pika bo kachó, Ora e ta kontagiá ku e bich di kurason, e no kontagiá bo kachó. E ta mata e mikrofilaria, e bichi chikitu, pa e no por sigui desaroyá su mes den un bichi grandi. E úniko manera ku bo por prevení esaki ta simplemente dor di duna e pilder aki. Mi ta sigur ku tur hende a yega i skucha di nan. Nos tin e marka Heartgard na Aruba. Ku tur veterinario ta bendele. Bo por kumpra un paki di seis, un paki di 12, dus ora bo tin pa ful un aña òf pa un par di luna. Pero tambe si bo ta bisa mi budget no ta laga esei, bo por kumpra un pilder so. E pilder ta varia entre sinku florin pa kisas un dies florin mas o ménos. Dus pa un bedrag basta chikitu bo por duna bo maskota e protekshon ku e meresé. Akinan verder mi tin un kurason ku ta ya eigenlijk un organo hopi bunita pa wak. Di mes no ta tur hende kisas ta djakuerdo ku mi. Ami komo mediko ta haña el hopi bunita pasobra mi sa e funkshon inmensamente importante ke ta hasi pa e kurpa i kon ingenioso e kurason eigenlijk ta. Pero pa e kurason por traha bon nos mester make sure ku bo maskota no tin e bichi di kurason den djele i ku e no ta hañele, mas importante ainda. Dus bo mester zòrg pa bo ta un doño responsabel. Si bo mester di kualkier informashon mas over di e tema aki, over di e heartworm, Dirofilaria, bo por yama bo veterinario pa haña mas informashon i kòrda, un pilder, un bes pa luna, asina bo ta prevení. Make sure bo hasiele. Y nos ta bek pa nos bay cu nos siguiente. Nos ta bay di un topico pa otro topico. Y asina aki nos ta pasa durante e mainta aki conversando cu nos hendenan, conversando di actividadnan cu ta bin ta fin di siman. Y nos ta bay prepara pa un otro actividad cu lo bay tuma lugar na Centro di Bario Noord. Esaki ta e Srevidenti. Srevidenti. Ma traine henter anochi pa mi por bisa e nomber aki. Srevidenti Party. E ta en konekshon ku e Dia di Independensia di Sürnam. Na Aruba nos tin hopi hende di Sürnam tambe ta biba i tin hopi hende ku ta gusta kuminda di Sürnam. Mi mes ta un di nan. Pues nos a invitá Carla awe, Carla Martinez, komo PR i tambe tesorero di di Arusur. Sportvereniging. Kon ta Carla? Bon dia. Bo tin un den mili pechinan ku bo ta bisti. Esaki algu otro. Si, un kantidat mi mester bruha den tur. Carla, kontento di wak bo? Bon dia, bon dia. Kon ta bai? Ami tambe ta kontento di wak Ivancha. Mi ta kontento ta kinana ku mi por papia un tiki di e otro pechi, no, ku mi tin awe. Bèrdat, awe mi ta representando Arusur. E kiko nos tini? Nos tur sa ku dia 25 di novèmber 1975, Suriname a haña su independensia. Asina ta, si nos kont'é bon, nos ta bai kumpli 50 aña di independensia di Suriname. Pa ku esaki, dia 22, ku ta djasabra awor, nos ta bai tene un aktividat na Sentro di Bario Noord. E ta bai kuminsá for di seis or di atardi te banda di un or nei di mardugá. Kon mi por bisa kiko e aktividat aki ta bai tin será? Manera ku Ivancho a bisa. Hopi kuminda diferente plato di Surnam. Pasobra nan ta masha hopi mes, nan ta hopi variashon. Entonces esei tur ta bai tini e dia ei. No solamente esaki pero bar bar tambe ta bai ta bon surti, ta bai tin diferente bebidanan tambe di Surnam. Asina ta ta un momento spesifiko pa tur loke ta pueblo di Aruba por bini i disfruta di esaki. Dus e ta bai ta tambe ku nos tini, por boso por a kaba di wak tambe e e poster. Dus nos tin dos banda, un di Suriname Y tambe nos ta bay tin cu ta Casimex House Band di Suriname. Nos ta bay tin Arumas, di con Arumas cu ta di Aruba pasobra ta un banda cu ta di localnan di Aruba pero tambe di diferente otro nacionnan tambe ta haci. P'esey ta pone Aruba y mas, pero nan a pone Arumas. Anto hunto cu DJ Eclipse. Dus esei ta bai ta ori e anochi djasabra na Centro di Bario Noord. E ta bai ta hopi dushi. Aña pasá tambe tabata asina, nos a pasa masha bon mes. Anto ora ta pasa ku bo tin ku bai kas, ma niun hende ke bai. Te ora, te ora e kos ta kuminsá. Te ora e kos ta kuminsá. Eksakto, eksakto. Dus. No, hopi nice. Ke men boso a invitá un grupo di Surinam pa bin toka? Sí, un e banda ei sa bin tur ora pa bin toka, pero p'esei tambe nos tin e banda di Aruba tambe ku ta bin toka. I e DJ. No, dus nos ta bai ta, e ta bai ta hopi dushi. Entrada pa e fiesta aki? Ai, esei ta esun di mas dushi, pasobra e ta completamente gratis. Esta bon, no? Si toch? Claro. Dus e ta gratis, pero e mesun cos mi ta kere nos ta bai tin e dia ei, i actualmente si boso ta interesa nos tin tambe rifa. Rifa cu ta costa solamente cinco florin. Di cual e prome premio cu ta esun cu mas hendenan ta goza ta cu nan ta haña dos ticket pa bai Surinam. Asina ta pa cinco florin so of completamente full e buki cu ta cincuenta florin. Si boso ta interesa por yama mi persona mes na cinco seis dos seis nuebe zero zero of cinco nuebe shete tres un shete cuater y mi ta trece boso nan buki completo pa cu e oportunidad y posibilidad di por gana eri e te e dos ticketnan aki pa bay Suriname. Y naturalmente esaki ta pa e fondo ta bay pa atrobe Pa cu e inverti den e veld veld. eigenlijk di Arusur cu ta na Meiveld. Mi ta kere antes hendenan ta conoce como Santa Fe, e veld di Santa Fe, pero awor e a bira di Arusur, pero Tin hopi gasto y costonan cu mester haci pa drecha for e veld. Y kico ta loke ta importante no solamente drechando e veld pa cu e team di Arusur, pero pa pueblo di Aruba, pa cu deporte y esey ta hopi importante pa nos por yuda cu esaki. Dus nos ta purba di yuda, boso ta yuda nos colaborando cu e cinco florin di e ticket, no of cincuenta florin dje buki, y nos ta sigui inverti tambe den e veld y tambe den e pueblo di Aruba cu ta deportistanan. No solamente pa cu futbol, pero nos tin hopi hende tambe cu ta cana rond di e veld, incluyendo mi mes, ta cana rond di e veld y esey ta e parti dushi. Dus nos ta para nos autonan y cana. Si bo a bisa bo tin miedu di cana pafó of bo ta cerca di cas na Meijeveld, pasa libremente nan tambe bo por cana. E e club aki Arosur ta un club di futbol, softball? Di futbol. Futbol. Di futbol, si. Anto nos tin e vijftig plussers y zestig plussers. Oh. Dus, pero nos tin mucha yonan tambe cu ta bini, dus esey no ta kita cu nan por bin tambe bin hunga. Pero e ta tur djasabra. Tur djasabra club tin weganan di futbol. Diferente teamnan di 50 cu 60 plus ta bin y nan bin hunga. Ambiente completo. Un ambiente sumamente agradabel cu nan ta bo ta wak e Mi ta bisa e mayor, ya e personahenan di 50 aña kon nan ta hunga riba veld. Exacto, e ta un momento pa nan topa nan amigonan tambe y combersa. Pero nan ta move hopi bon si. Anto tin di mucha yonan tin ku siña tiki di nan tambe. Si ta sigur. Hopi great mes. Srevidensi, bo ta keda cordialmente invita pa e fiesta aki otro siman. No. Mañan. Mañan, mañan, mañan. Mañan na Centro di Bario Noord bo ta keda cordialmente invita, entrada ta gratis. For di ki ora atrobe? E ta for di seis ora e tardi. For di seis ora e tardi te un or mas o menos y tin biaha por bay un tiki asina aki mas pa bo pa bo goza te aki riba pantaya pa bo wak tin un DJ y e musica di Surinam ta masha contagioso. Oh, hopi dushi, hopi dushi. Mi kier a just pasa un tiki por ta Okay. asina hendenan por scucha un tiki di parti premionan, no solamente e dos ticketnan di S cu na Surinam, pero nos tin tambe un relax therapy and feet massage di Centro Terapeutico di Doris Laclay. Tambe di dos premio bo tin atrobe mesun cos, un relax therapy. Tambe tini un dinner pa dos persona na Blossoms y tambe nos tini facial na Aideen Schoonheid. Y nos tin di tercer premio tambe un terapia tambe di Doris. Tambe nos tin un dinner pa dos persona na Driftwood. Dus asina ta, tur tres premio ta bunita. Djis cooperá, yuda nos y laga asina nos tambe por yuda. Sí, pa solamente cinco florin, bo tambe tin un ticket na aki. Por ta net esey bo tin, ata bo bo. Y e ta bai via di tombola. Pa bai Surinam. Dushi, hom. Cuando bai bai Surinam? Hala di biaha. Hala di biaha. Hala di biaha. Mi ta kere e ta un lugar grandi, beyesa di naturalesa. E ta dushi. E ta hopi dushi. Mi ta conseha y ya, bisa tur hende cu ta desea di bai, ora como contacto cu nos, pasobra nos tin forma tambe pa yuda pa esnan cu ta desea di bai Surinam. Imagina bo. Hopi great mes. Surinam ta grandi, bunita, berde, rico na hopi matera prima. Sí. Cos Surinam aki no ta Surinam di antes cu bo ta tene yen di problema. Cos ta cosnan ta cambia. Cosnan ta cambia. Hende ta hopi nice mes. Y e cuminda, no lubida, tin un variacion di plato di cuminda. Esey ta bo haci algo diferente mañan cu Dios ke na Centro di Bario Noord. Hopi great mes, Carla. Nos ta contento di haña un chance di combersa un rato cu bo. Y si tin algo mas cu bo kier, e ultimo detaye. Pueblo di Aruba, nos ta wara bosnan mañan seis ora tardi. Entrada ta gratis. Anto tin hopi variacion di cuminda manera mi a bisa anteriormente. No solamente esey, pero tambe bosan por yuda nos cu e e rifa di cinco florin of cu buki pa cu asina nos por sigui yuda y inverti den e veld di Aruba. Ken a prepara e cumindanan? No, diferente hende tini pa prepara cuminda. No. Ami ta ey si pa come, pasobra mi ta prepara cuminda. Cana rond di veld y come. Si, asina mes, bo tin tuma e oportunidad, cana rond, anto wak kico tur bo tin pasobra mi ta sigur bo tin gana di bay cu Cada un. Sí, sí, hopi bon, hopi bon. Hey, Carla, hopi danki. Hopi danki. Danki, danki na Ivancho. Nos ta bai den un pausa cortico, ya nos ta back, nos ta bai tende un produccion nobo cu nos kier comparti cu bosonan cu ne djis aki rato. Esaki ta bini di parti di Funari. Masha, masha great mes, nos a haña chance di scucha e produccion aki un biaha mas den e tremendo douche di ambiente di fin di aña. Nos ta back djis aki. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Ok, nos ta back and mi ta pendiente di e cushina cu nos ta bay haña otro be pasobra nos amigo Jeff e dianan aki ta a lo loco. Boom, boom, boom! Ban wak Jeff den cushina pasobra kiko ta? E ta sorpresa pa mi tambe. Ban wak e. mainta den nos mainta un bia mas. Saludos pa nos amigonan di Telearubenanan Ivanche con ta? Kico ta kico Ivanche? Saludos tambe pa Shomara. Ok. Awor aki nan kico nos por haci? Nos haci un pai di galiña. Un, osea, manera pa tende. Nos ta coge e pechi galiña, mi tin mi tin un caba corta. Nos ta corta nan di largo asina aki nan. Anto nos ta corta nan blokjes. Blokjes. Na blokinan asina aki nan pareu. Nechi. Wak kon facil nechi koki nan kita. Ok. Esaki nos ta pone nan aki den. Boom. Nos ta kohe siboyo, tira den dje. Salo. Boom. No, no bai tira salo dimas pasobra tin bia e, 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 e salo dimas ta bon, ta bon. No? Paprika. Boom. Paprika ta un kos sabroso. Ok. Black pepper. Y orégano. Netjes. Esaki nos ta bira. Nos ta kuminsá machak'é. Aki. Netjes asina. Bo pone esaki e banda pa mi? Danki. Ok. Nos ta sende nos stof. Netjes asina. Anto nos ta bai kushiné un rato. Un tiki manteka. Un tiki olive oil. Kla. Ey, laga nos sa kon bo sa gusta e otro resetanan, si bo sa purbele, laga Ivan sa, bo sa? Pa nos sa, pa nos sa, pa nos sa si nos sigui den e meru, nos ta bai den otro tipo di di kona mas dushi atrobe. Ok, ora ke ta tin ke sa ta kentando nos ta koi tres webo pasa den djele. Yes. Ok. Nos ta koi nos Ey, mi ke sa ta birando swak, no? No ta haya? Heavy cream? Sí, no? Ta kere ku sí, hom. Heavy cream sini ke den dje. Sere berat. Bek. Nos ta koi mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Mas o menos dos kop. Dos kop di mozzarella cheese. Uno. Dos. Alright. Oké, nos ta kuminsá drei. Nos ta kuminsá drei asina akinan. Nechi. Asina suave. I esaki ta kla. Esei ta kla. Ok. Nos ta kohe nos baki aluminio. Ya, nos ta spuite. Spuite. Asina kinan ya nos tin nos forno ta kintando. Ke men ya bo sa. Esaki nos ta tir'é. Enton nos ta bai kusa kushina. Netjes. Esaki ta hopi importante pa bo kushiné promé pasobra e ta dura bo ménos tambe den den forno. Ok. Antes ke esei ta kushiná nos ta halando esakinan hasiendo limpi. Haciendo tur cosnan limpi. Ok. Ok, nos ta mezcl'é. Nechi asina ki nana. Anto nos ta, ki nos ta haci? Nos ta coy tomate. Nos ta corta nan rondó nechi. Rondó asina ki nan. Netjes. Ora ku e koki kaba, bo sa kon bunita keda? Mas mas bunita ku ku mi mes. Alright. Nos ta korta nan. Hopi bunita. E e ta bai ta kolorido, e ta bai ta un smak tremendo. Ultimo. Alright. Esaki nos ta tira den barí. Esaki nos ta kos dreye. Ja. Netjes asina. Wak kon fácil den un rato bo ta hasi algo great pa bo ku bo famia. Ki mas bo ke, Shona? Ki mas bo ke? Alright. Ok. Bo ta kohe. Tire. Sini kinan. Ya mitad di mitad di trabou di kuminda kla kaba. Mira di kumi, ey abo si ta traha kuminda pa hende flo. Ma bira wak mi di, no mi ta traha kuminda ku hende ku ta traha. Pasobra hende no tin tempo pa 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 keda sinta sin hasi nada. E el a komprende ta kimika men. Alright. Bo esaki ta e parti leuk. Esaki ta beta e parti leuk. Nos tin nos forno ta kentando, nos tin e webo, e koni, awor ki nos ta bai bashé. Awor aki pasa den tur parti. Ok. Nos ta saki den dje asina. Netjes. Anto awo e tomate no ta bin. Un pa bum pa bum pe. Epale! Esei ta kantika great hom. Ok, asina ki nan. Anto awo ki nos ta bin manda e forno pa mas o menos diesinku binti minut. Ok, na 350 grado. Anto ora nos bin ta tira mozzarella riba dje. Mas mozzarella. Alright. Alright, mane ku nos wak, kabesa ke wak un bunita sali ke ke kolo di tomat, ta koy bo onions nikinan. Bo ta barek fri un rato y bo ta corte y keremi henter bo yuna lo bira loco ke koki. Shonan mi kier a gradeci boso un bia mas. Ivan danki. Anto shonan cora bon laga nos sigui apoya nos hendenan. Bum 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 te despues. Saludos. Dios benshon. Boom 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 bawake el a traha un un manera un pie no di di galiña Ta wale bon ki banda nan gani hamber. Hunto ku mi mi tin Brenda. Kon ta bai Brenda? Hunto ku mi Brenda ta kinan. Dia Ivan, Kon bai e? kon bai? Kontento di ta un biaha mas seka Ivan. Si, pa wak e kushina ei? Bo laga. Epa! Hunto ku Brenda nos tin awe tambe Sheila un biaha mas. Kon bai Sheila? Bon dia, basta bon. Kon bai ku Ivancha? Ivancha ta bon. Hendenan ku ta yama mi Ivancha ainda ta hendenan ku konosé mi shen aña pasá. Nos ta kinan pa kombersá huntu ku nos amiganan di Funari, pasobra Funari atrobe ta bin dilanti ku un bunita kanshon di Pasko. I pa asina ki trese alegria meimei di nos tur ku ta gusta e dushi ambiente aki. Laga nos kuminsá un rato aserka Brenda. Brenda. Mi ta kòrda aña pasá a sali ranka i e smak a keda. Sí, sí, sí. E Funari ta bayendo den tur direkshon pa mustra ku tur kos ta posibel serka nos na Funari. No ta obra di man so, nos ta hopi kreativo riba diferente tereno i mi mes ta orguyoso di mi klientenan ku riba otro tereno tambe nan ta kumsa destaká. I bo ta djis manera nan ta bisa, You wish, my command. Ai, asina mes. Pasá mi ta contento haña chance di bin cerca boso na Funari un par di luna atras. Mi mi colga un strea. I kon bai ku e kampaña? By the way, Ivan, mi tin ku bisa e kampaña di Strea tabata un éksito. Tabata ta, pasobra e ta kulminá dia 30 di novèmber, ku ta otro siman djadumingu, ku nos monster ku nos a lansa, ku ta nos videoclip i nos kansion pa fin di aña. Ok, masha bunita mes. Pasá anto e dia ei mi haña un chèns di wak e operashon. Tur e diferente sekshonnan, kada sekshon tin un hende ta hasiendo algo konhunto ku un hende ku ta guia. Mi haña masha bunita mes. Mi ta sigur awor ki tambe nan tur ta sinta wak un kumindamentu pa nan tur, pa asina ki nos mira e produkshon. Laga nos ban e tema di awe ta un bunita produkshon di temporada di Pasko ku boso a yama Nos Paranda. Nos Paranda. I boso star Ta Sheila. Kon bai Sheila? Laga nos kuminda un bia mas. Si, mi ta bon, danki. Bo ta estrea? Sigur ku si. Nos a lansa un bòm kinanan ku ya e ta pegá tur kaminda. Hopi nice, hopi nice. Si, si. Nos haña un oportunidat di skuch'é. Anto ora mi bisa Brenda, di Brenda ku oke, no ta hasi mas skuch'é. Mi tin ku nos ta hia den programa Si, pa nos si. por papia i mi ta kontento di haña Sheila huntu ku nos. Si. Sheila, kontami un tiki di e produkshon aki. Bon, el a wordo, el a nace bunita y awokinanan e ta briyando ke men den ami Brenda ku Randy nos a forma e kantika anto nos a graba e kantika na seka Ivan na di studio y ami a cantele den coro mi tin Brenda, Piet cu Maritza y e musiconan cu ta boluntarionan mas un cliente cu nos tin y asina e cantica nace y awor aki nanan e ta haciendo un cos riba radionan. Compara cu esun di aña pasa cu e aña aki bo ta sintiendo cu esaki ta un E tin un spice un tiki mas? Sigur ku si, sigur ku si. Ke men aña pasá nos a kuminsá ègt pa e hendenan a reflekshoná i e aña kinana nos a dale ku un bòm ku ta lanta i zwai bo mannan. Ke men nada no ta stroba nos. Ke men. Hopi nice. Laga nos ban wak un rato e produkshon aki anto despues nos ta kombersá un poko mas Kon esaki bai? Kere mi bo ta bai gust'e. Ban wak e produkshon ki Nos Paranda! Ta temporada di fin di aña i sama i zwai. Tempo ta sigui su marcha, nos ta inquieto bai. Ata nos a yega trobe, nos a bin ku nos paranda di fin di aña. Wak e style i check e trip, nos ta plama alegria pa alivia bo dia. Fin di aña riba Aruba no por wordo compara ni ku Merca ni ku Cuba. Nos rubiano si sa celebra. Hopi comemento. Hendenan contento. Esaki t'e fiesta. Wak pa bo tambe t'ey. Ata nos a yega trobe. Nos a bin cu nos paranda. Di fin di aña. Wak e style i check e trip. Nos ta plama alegria pa alivia bo dia. Ariba wou pa zuid pa noord. Ku e paranda di Funari. Korda bo no lubida. Bishita nos hendenan. Nos famia i tambe konosinan. Tambe nos rumannan lubida. Ai bendishon mama. Bendishon papa. Bendishon mamachi. Bendishon papachi. Nan ki p'e konsehonan. Nan ki p'e kariño. Ku boso a brinda nos. Ata nos a yega trobe. Nos a bin ku nos paranda. Di fin di aña. Nos a bin ku nos paranda di fin di aña. Wak e style i check e trip, nos ta plama alegria pa alivia bo dia. Ariba abou pa zuid pa nort, nos ta bai ku nos paranda. Ariba abou pa zuid pa nort, ku e paranda di Funari. Mi ta bisa bo, bo a keda ku hopi gana di un tiki mas. Nos ta bin laga un tiki mas. Djis yo, un rato esaki nos ta bolbe pa pasa pa bosnan a gosa dje. Sheila, ki basi? Oh, bo, bòl trokó. Dushi, Hopi great, oh, hopi E ta great. dushi, e tin dushi ambiente. E hendenan a balia, nan a gosa riba dje, riba e videoclip. Ke men hopi satisfecho. Contento. Mi ta mira cu berdad despues ora cu Brenda manda mi e produccion cu mi a wak e mi bisa wow hopi nice hopi nice Brenda. Bo sa ki ta bunita mi mes ora mi wak e mi ta bira hopi emociona cu bo sa cu Randy cu ta e compositor e areglista ta un hende toch cu momento e ta bini e ta bisa ey nos ta tira algo e aña aki. Ami ta bira wak, Randy ami tin un proyecto grandi. Ah Brenda, abo ta haci tur ko posibel. Mi ta bira wak di banda, pero e bunita ta cu e ta puntra, kico boso kier den boso cancion? Wak e style y check e trip ta e slogan cu semper nan ta participa den tur evento, wak mi style pero check mi trip. Bida no caba. Claro. Nos por ta den rolstoel, pero bida ta sigui. Correcto. Y e bunita di Funari ta, hopi biaha nos di Funari, manera nan ta bisa, mi no ke bay papia kico tur Funari ta. Volg nos, bo sa kico Funari ta haci. Loke nos kier brinda na nos hendenan den rolstoel, cu limitacion, bida den plenitud. Claro. Plenitud tur cos por, no tin nada pa stroba nos. Y e ta simpel, bo tin bo comunidad bo tras, Tur hende hunto nos ta haci un miho bida pa tur hende. Exacto. Y via e cancion aki pa nos yega nos pueblo. Exactamente. Esey ta e berdad, no? E ta hopi nice mes loke bo sta haciendo y dunando esperansa na hopi otro, na tur hende ta bay Funari, pero tin hopi hende tin gana di ta na Funari. Anto esey ta e bunita cu Por, tuma contacto sigur cu Brenda tin espacio pa pa yuda tu caminda. Fantastico. Sheila, bo a cuminsa pensa pa otro aña caba ke? Si, si, no si cu bay Hopi wak nice, un bunita, un bunita swing, trobe un talento cu bo tin, cu bo a gusta semper di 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 mucha cu mi conoce bo. Si, si. Y awe pa limitacion, pero bini manera cu Brenda bisa, Brenda stroba di nada. No, no, no. Hopi nice. Bo tin hopi hende pa gradeci? Sigur cu si. Mi no ta bay menciona pasobra nan ta hopi, pero cada un cu a duna un granito di arena pa a haci e videoclip, e cancion aki posibel, di curason masha masha danki. Hopi great. Anto awor bo invitacionnan ta ey awor pa bay toca na diferente caminda? Si, si. Riba tur radio stacion Riba e medionan tur e tei kaba, si na ta djis pidiele i hasi nos kantika mas famoso. What about nos por haña e grupo aki den den studio, Brenda, ki bo ta pensa? Sigur ku si, mi ke men si tin posibilidat, pakiko no? Claro, claro, ainda tin un par di siman ku nos tin programa ainda, anto nos por wak ku nos por arma algo. Akinan pa e dianan aki ku ta dianan di fiesta, dianan ku nos ta kuminsá trese momentonan di reflekshon, lo ta nice pa nos por haña boso. Sigur ku si. Nos bai hasi algun kombersashon, algun justing einan, pa asina ke nos tin bosonan den programa. Si, pasobra bo mes sa ku nos, bo mester adjust. Sigur, sigur. Pero tur kos ta posibel serka nos. Na hendenan por haña informashon mas acerca boso nan? Claro, Funari tin su Facebook page, e tin Instagram, nos tin nos website, ay Dios, e website info, infofunari dot org, something Sí, like djis that. buska Funari. Sí, sí, buska Funari, nos ta riba website, ke men nos tin hopi i awor aki nan ku nos a lansa e kansion ki nos, uh, Den menos ku un par di dia nos a ami ta bon den e ko di nan ta mi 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 yu ta bisa mi mami olo boso nan a yega tanto ami Den ami ocho sa ora nos a kon yega 1009. Sí, Sí, hende. nos Ja, a leuk, leuk, leuk. ya e ta algo ku a pega anto seke e chikito e ta asina dushi dululele dululele bo ke sa kiko ta bululele na Funari no tin bululu. Lele nos ta lele i nan tin alegria. Prome video nos a mustra kiko ta Funari. Di dos video nos ta mustra kon Funari por diberti. Yes, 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 yes. Hopi nice. Si, si. No, hopi nice man. Sigur, sigur nos ta contento di haya chance atrobe di presenta e produccion aki. Nos ta bay cera cu e programa dentro di algun seconde. Anto nos lo Sera e programa hunto cu e cancion Con Biama pasobra e merece haña su atencion riba video tambe riba nos medionan social hendenan por pine nan por tine den nan produccion y y mi ta sigur sa ke cruza frontera caba Sigur, nan ta na sigur. Hulanda bo tin hopi conoci na Sí, Hulanda. sí. El a yega Merca, nan ta cant'é Dululele na Orlando. Tremendo. Kòrsou, Boneiru, tur kaminda lo yega Hopi kaba. great. Ku bosnan, masha masha danki pa kompartí esakinan i nos ta bai papia pa nos por tin e típiko aki. Funari, den kas huntu ku nos i bo mester sa. Nada no ta Kantamento, para nada no ta nos. bai para nos. Tur kos bon, pasa un dushi fin di siman, enton huntu nos ta bisa te otro programa, otro siman ku Dios ke. Kuida kurpa, kuida esun bani bo i nos ta topa. Bai bai. Ta temporada di fin di aña i sama i zwai. Tempo ta sigui su marcha, nos ta inquieto bai. Ata nos a yega trobe, nos a bin ku nos paranda di fin di aña. Wak e style i check e trip, nos ta plama alegria pa alivia bo dia. Fin di aña riba Aruba no por wordo compara ni cu Merca ni cu Cuba. Nos rubiano si sa celebra. Hopi comemento, hendenan contento. Esaki t'e fiesta. Wak pa bo tambe t'ey. Ata nos a yega trobe. Nos a bin cu nos paranda di fin di aña. Wak e style y check e trip. Nos ta flama alegria pa alivia bo dia. Ariba bo pasei pa nort cu e paranda di Funari. Corda bo no lubida bishita nos hendenan, nos famia y tambe conocinan. Tambe nos rumannan lubida. Ay bendicion mama, bendicion papa, bendicion mamachi, bendicion papachi. Nan ki p'e consehonan, nan ki p'e cariño cu boso a brinda nos. Ata nos a yega trobe, nos a bin cu nos paranda di fin di aña. Wak e style y check e trip, nos ta plama alegria pa alivia bo dia. Ariba bo pasei pa nort, saki te paranda. Arubiano canta hunto, bululele, bululele, bululuenta. Lele nos kier lele. Arubiano canta hunto, bululele, bululele, bululuenta. Lele nos kier lele. No tin nada pa stroba nos. No tin nada pa para nos. Nos kier gradici nos bon Dios. E ta semper pa Ta plama.